shota mina la mwana abazokhawula ngwana yakukhawula ngwana shota mina shota mina la lwana sama khani mbona loko siba ratanani siba merimlendele ngurumela please call Tana please call that recorder kahlane swara Mugarubeni please call ka WhatsApp bayitiri ni uyaso buy SMS kumfona kunene sibiyanga swara matana ku endla ani sweswiwani se ku tirha sweswi swa xilungu mi ta recorda mi le studio xa n'wina mi ni ri leyi a mi ni rhumeli hi va kha hi tirha xikun'we hi vonala so na ni Pro Tools sweswiwani a na hala ku hembeliwa swara mi ta tirha mi ri leyi mi ni raha ivi swi hlangana swi divuye hi xidumo bakurhangani u vuye hi xidumo sorry and the D I know mara u to D kun'wanyana lo so hi swona ne ranga ya vungana album leyi ya vu-10 mara xi tlama saka ne ya kusuka number 1 in'wana ya xitshopana ya yin'wana ya khale ngopfu so loko languta xinepe xa rhangani lexiya languta munhu wa kona a nga cinci hi byeleni ku na media yini 10 years hinkwayo media yini no tsutsuma swara ku tsutsuma kunene ku tsutsuma ku ri every day ne swakudya swa mina loko yi ku 5:30 road work yin'wana ya serious ngopfu maboreka loko ni huma le ku tsutsumeni le about 10 to 15 kilos ne ni ya nani aging active serious every day ele wa xidumo vele yo yale xi njhani xidumo lexiwani xi na matimba xi na matimba lamakulu kun'wana na kun'wana la ni fambaka kona hi xona mara loko mi endla album lela a ku endleka a mi hlekete yini so a ku ta yini emiehleketweni ya n'wina a mi la ku yi hambana njhani leyi yin'wana yi nga hundza ku ri lane a ni langutisile ku ri vaseketeri va mina ni tirha na ti-artist to tala minkarhi yin'wana u gina u vinyeka miehleketo swin'wana va swi salela ndzhaku no woni va vuyisela xidumo lexiya xa mindzumba liya ya rhangani ya original ene yona mi khumbe mhaka n'wina kahle ngopfu ku ri mi tirha na vanhu vo tala swona ngopfu va tele na swihlangi mi pfa mi tirha na swona na timlani byona swihlangi mavona ku tshama hansi composa ngoma ya xihlangi loko mi heta layani ku endleka yini ku va ku endleka yini emiehleketweni ya n'wina so ku ri ni va ni karhele swinene why ni fanele ni create a beat ni fanekele ni composa henhla ka beat liya ni fanele ni engineer ni fanele ni mixa ni master mi sungula hansi ka no amvuka mi ku risuni rana a nga ri fana na Mariana ayi nge ni raba xin'wana na xin'wana a ni sungule henhla ka ngoma yin'wana ku ri ni fanele ni creator beat hi vuyona ku ri yi ta kota ku yi hambana na letiya tin'wana rhangani khale ka industry ya music ku fika sweswiwani i yini swi mi tsakisaka ngopfu rhangani i vuhumelerisi i ku va nqambi stagini kumbe i ku va session artist kahle kambe mi tlangela like dube ka kun'wana na vuton'wini bya n'wina mitlangele mali Benjamin Dube Benjamin Dube yes Benjamin Dube so ku endleka yini mi tsakisa yini ngopfu ku va nqambi stagini kumbe a studio mi karhi mi endla swilo swi endlaka ntirho lowa ku tika lowuwani hi xiyimo xi rhandza ngopfu lexi ni xi rhandza ngopfu explora na ti-artist tin'wana loko sweswiwani DJ Brian voni ta nghenelela ka ngoma ya vona nga ta hi ku tsutsuma nga ta ku tsutsuma kun'wana ku ri swilo leswi ni swi rhandza ngopfu ku tirhisana loko munhu a ri studio a fika a nghena a fika burisana nhlamba mayima yimonyana bodi kumbe ma n'wi tshika mi ba mavoko kwala ko tani is depend ku session yaleyo ya mani endla na producer or no ni le mchini ntsena or no tlanga ntsena maswo loko nga ri mina producer ni ta nyika mavonelo ka inani ka producer ni ku be producer swi nga koteka ku lunghizeka laya swi lunghisiwa swi va right swi tombe mi pfuna hina mina mi pfuna na vayingiseri kumbe xana vanhu va ka hina va kota ku hambanisa producer na engineer vo tala va swi koti okay producer yi endla yini rhangani u endla yini rhangani ku endla production kahle i ku va u chekisisa kahle ka band na the vocalist or na the backings ku ri u kota ku va hlanganisa ndhawu yin'we u kota ku endla xixo karhi ku va ku huma nchumu ku va ku dza ku huma nghoma you can produce u kha u nga chayi
Yeah, inom. Can produce inom. Yeah, kufana le ndlela Mkhize angajayi. Mara wa humelerisa. Isema manje, ayi ubika xidume manje, kwenzeka xidume tshwani, xikhomeni n'wana mani. Xi khome tinjamba ntsena. Yeah. Business bongo la nwana, van'wana mhlahlandlela kwenzeka yini na? Ku ri kahle lani. Kusala la ku visa xinto lexi. Barule la. U xota barule ntsena. Mara yi ta ka album leyi taka. Sole kaya na swi ka nga ta wona eka xiboko. A swi ta poxa sa. A ni ta hakela ngopfu. Kwenzeka album leyi kahle. Album leyi ne. I album leyi nga na tinghoma ta 11 to yimbeleliwa. Ibi yi va na 2 or 3 remix. Tinghoma ti helelini hinkwato ti endla 13 tracks. Yeah. And tinghoma leti nga laha tinjamba hinkwato. Anere. Hayi kusuka ka mina, kusuka ka supporters ta mina. Yeah. A ku na nghoma va nge leyi va skip. Yeah. Loko va kha va ni fonela every time. Le rhandzaka muhashi leyiwani. Vana nda hina ntimini mara u byi kumile vukati. Hambi na Brian a lo zwi. A xi vuyi xikhale lexiwani va ka hino. Stu's God. 015-297-1852 ka kombe ngo 5 23 after 2 o'clock kunjani izumba na mina wa Tiva Radio. Peace. Rangana na WhatsApp vanhu xidembu antu ku ri na wosu yini. You WhatsApp. Traffic is what? Traffic since 2012 nitsikiswa to WhatsApp swara. WhatsApp ani love swara ni love. Okay, okay, piano ka yingwana vela ku Stu's God hoya ka album ile itsefele ya xidumu ya rangani ka mkarhi le FM komba ndela ka tsonga 89.4 ku fota ku mega the 015-297-1852 ka komba ka nombo ntlhanu. Hallo, bijani? DJ Brian. Rangani. Aye. Upfukile usami. Upfukile to simjana. Hayi, upfukile pa ito sithole la Mozambique ne. Okay, Satos. Hayi to album na hayi ikumini kahle to hisa hinkwato. Yeah. Mkwatile lembele to hisa akuna kuta hlawula leyi usiya leyi hinkwato. Ila ku tsakisa ba. Wasibona. Kesini pa ito. Dankie. Sayiseka ba. All right. Okay, rangani kombela ku vutisa xivutiso loko kwata na mhaka ne. Yeah, mani na mhaka na wena u. Yebo. Ankwat. Album leyi nga hundza. Ankwat. A mi yimbelela henhla. Swinene. Uma swi tiva ka swinene. Oh, okay, swi mi nge kwana nga. Ni kota ku lunghisa. Aka ha ri xivutiso xa nchumu. Ni kota ku lunghisa ti-mistake ta mina na kombela ku na ti-mistake. A ku ri nga ri mistake. Vanhu to xiswani mu veka rhangani luyani. Ni veka pitch ya mina. Yeah. I was very high. A mi endlela yini? Hayi li a swi swin'wana a ni nga swi twa ni loko u ti producer hi wexe swin'wana a wu swi twa. Yeah. Se lembe leri ni tirhile na Mr Post. Oh. Se ba ku mi nge na van'wani vanhu kumbexana va mitsundzuxa ku ri no. Loko u tirha u ri wexe u ti producer u ri wexe a swi olovi ku u swi twa. Leswi a swi olovi. A ni hembi mhaka ni vulavula ku mara ni ntiyiso ne. I ntiyiso lowu nga helela. Eswara ni kumbe mina correctiwe hi vanhu vo tala. Ni bela 100% gwaju. Producer eswara. Mixer leyiwani zumba ra mina njhani Prince Rangani kona. DJ Brian. Tera. Hayi mani hoyo ka baba le. Ya, no, baba le wa vuthela baba. Hayi baba lo wavutela sela toto sidile ngari kumakwini mina batani khumbula la Soweto ka ile Mozambique kama ngandla. Mile Mozambique. Vale Soweto. Asosi la South Africa le Soweto. A Soweto mngayikuma amaponya mall are label. Yeah. Oh la maponya mall ni so maponya no yivona eliya la yani. Famba ni miyashava mthemi mi khoma boko mu ku mi kumi sweswi. Ni ta famba na xave batani khumbula ka ile Mozambique wa mtiva batani khumbula kumbe hodwa. No. Rangani. Ntirho all over lo wa. Ayi olovi nanyana. A olovi. Mbla cover ya vulavula bana. Baby. Buena pesara. Ya vulavula cover ne. U nga ba tinjamba cover ya leyi makumba nga xavi ne.
serious za ngicambe tinga mingisela la kumshana lava va sungula ku ri nkoka wa cover hi wini ka cover ni vona cover lewani ya nkoka wa cover amutambile swa tshama ni basile swa amutambile nkoka wa cover ne loko languta cover i vona i basiso u vela yi ku koka rinoko na leswi nge le ndzeni u vela swi vona ku hale swi nge le ndzeni swi swona swi kahle swi basile swi chongile. All right nkarhi lowu wa n'wina lava yingiseri rangani hi loyi un'wana mingiseri minjhani ipfukeni njhani ba hi lava ni kombela bava kwala khoma foni aye tos lamlawula tsenga ndakla simodevu hayi viti kasetela ku ri khoma kahle man ya khesa man mi xavi khasete rinene yona sibiyele ya a se la ku suwa lava ni nga endla ka vona CD ya ai ka idza ku cina la ku tsema lembe yona na khesa swinene a yi tsemeni lembe yona. Thank you madam na khesa tos a hi fambi n'wana mani a famba manjeni a hi va mhaka ku tsema lembe vele loko u nga ya studio u endla risimu u ri la ku endla hit kumbe u la ku endla risimu ro vanhu lava seketerini ni valandzeri va Prince Rangani ku endleka yini loko u nga ya studio loko endla hit kumbe ni fika studio ya ni fika ni ku ni la ku endla risimu leri nga ta tsakisa vayingiseri Hayi hit. risimu leri tsakisaka vayingiseri hi ro hit ya va hit ma swi vona hi ro hit ku ri this time ne loko ni ri na Mass Deposit yi ku hayi banani xikhale mani banani xikhale xa n'wina banani xikhale ba xikhale yi ku tsakisani vaseketeri va n'wina ma swi ta ku va lava yini exactly ni ba mindzumba leya ya xikhale ni ba mindzumba leya ya xikhale ni tsalela ni heta wow ni vitana Mambawulele ni ku hi Mambawulele tata ni yingiseri Mambawulele hi lero rhumela ya rime tibaloyi ya okay ni tirhile na vanhu vo tala lembe leri ya no tirhina vo tala Mass Deposit Mambawulele na Xongi ya fast two sweswiwani hi mfoni kombela ku before hi famba ni vutisa ku ri loko u va u nyikiwe nkarhi wa ku va u nga ha tirha na nqambi yin'wanyana i manqambi ya kona nga si famba ka teka hloma ta mahungu u karholela na vayingiseri nqambi leyi sweswiwani yi nga kona ni ka tsakela ku tirhaka na yona sweswiwani ne handle ka Xongi ne handle ka Xongi i ri Fila Boy na Serious? Mass Deposit vele endleleni ka album leyi taka yi nga humaku Refila Boy ne ya we swi lava u n'wi tshama nyongeni Refila Boy wa n'wi tiva already already ti kona all right okay sama mi kuma njhani vele bookings social media a famba ti-bookings va nga buka ka nambara leyi 073 5555 yeah 555 yeah ni vo mi langutisa so 9820 ifini futhi red life 073 555 9820 or ka ranganmusic@gmail.com la va nga endla kona swilo swa ti-bookings kona xi fambe hi ndlela leyi xidumu va ka hina ke se ngopfu komitela studio ka siku ra namutirangani ku khesa mina swinene ni ku wo navela ngoma ni ku nave wo navela ngoma loko ngoma pela valombiso manda ku lomba ngoma u xayino